wszystkich serdecznie. Jak pamiętacie z poprzedniego mojego filmiku, wymyśliłem i zrobiłem prototyp przyrządu do rozcinania przewodów. Był on zrobiony bardzo tak szybko, na biegu. Potrzebowałem go dosłownie na chwilę, więc nie przykładałem się jakoś specjalnie do niego. Miał swoje wady. Przede wszystkim jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Absolutnie nie było to, jeżeli chodzi o nożyk, zabezpieczone przed rozcięciem dłoni. Nie widzieliśmy praktycznie co robimy, ponieważ ta strona bardzo zasłaniała nam widok. No i ogólnie przyrząd wyszedł mało elegancki, ponieważ wiele osób mailowo, jak również osobiście po obejrzeniu filmiku poprosiło mnie o wykonanie dla nich takiego przyrządu. Postanowiłem stworzyć jego inną, prostszą, pozbawioną wad tego przyrządu wersję. To jest wersja obecna. Łożyska zastąpiłem rolką, w którą wprowadzamy przewód. Tutaj już wszystko widzimy. Nie musimy zaglądać po bokach, tylko tutaj mamy ładny widok, jeżeli chodzi o ustawienie nożyka. Nożyk powinien być ustawiony, jego czubek idealnie osi rolki tnącej. Regulację przeprowadzamy poprzez poluzowanie śrubek. Zazwyczaj wystarczy poluzowanie jednej. Regulujemy wysokość i kąt pochylenia nożyka. Tu już oczywiście dodałem osłonkę, aby nie można było przy przypadkowym ruchu skaleczyć się o nożyk. Teraz zrobimy próbę jego działania. Mocujemy przyrząd jakimkolwiek posiadanym ściskiem. Każdy coś takiego posiada w domu. Nie było potrzeby dorabiania mocowania specjalnie do przyrządu, ponieważ wykorzystamy to, co posiadamy. Musimy go przykręcić dosyć mocno, ponieważ jak wiadomo będziemy używali różnych sił. Mamy tutaj przewód o średnicy około 2 mm. Spróbujemy go przeciąć. Musimy dokonać korekty wysokości nożyka. Nożyk mamy wyregulowany. Musimy użyć niedużej, ale jednak siły, aby początek przewodu prowadzić. Przewód przeciągamy tak, aby znajdował się w osi rolki. Wbijamy nożyk tak, aby wbijamy nożyk w izolację, tak aby czubek nożyka
znajdował się możliwie w osi rurki prowadzącej. Dokręcamy mocowanie nożyka. Przeciągamy przewód. Obsługa tego przyrządu wymaga nabrania odpowiedniej wprawy, ponieważ jest to przyrząd ręczny, prosty, nieskomplikowany. Musimy nauczyć się prowadzić kabel równolegle do osi nożyka, tej osi, lekko naciskając go na dół rolki, ponieważ często kabel będzie nam, zależnie od tego, w którą stronę będziemy mieli skierowane dłonie, automatycznie przewód będzie nam wyskakiwał z rolki i operację będziemy musieli ponowić. No i tutaj oczywiście im kabel będzie o mniejszej średnicy, tym będzie to trudniej na początku. Później wydaje mi się, że każdy powinien opanować obsługę tak, aby być zadowolony.